Thutha wa Beatrice Wanjiku gatura gucererwo kuinuka, muiretu wake wa wira aragire na wagagu arahurira mundu mwe wa family kumumenyithia ati ti mutugo wa mumwandiki gucererwo kuinuka. Nyawaira hwaine kirutha imwe na nuthu ndiranyitire thimu ndirerwo kuma kuri muiretu wake wa wira house girl aranjira my sister ino ndokita mucie na ndambiria kuhura thimu ngetha usaidisi. Utuku wa wagagu na gutangika kwa ngoro wakia na mwihoko wa kuona mwendo wao wathingirana na ndumiriri ya Mutumia uragirwo ngari-ini ya Tabata mwaki wa githaka na kunina nganja makora ni Wanjiku wao. Mwege wa itura riri weyumirie na njira nene gwikira uira wa Mutumia uragirwo ngari-ini agekirwo gitangarikanwa na koho maitho na moko. Ngari ndo ninjiruka ngwitura riri muno kuma igoro tha 8 ikadini yakura shungira ondi ikengera nico gutiringa kwa ngeti ikengera kuwe kathiururuka na andora mara ta Mutumia umwe kwaragia abo kuga ne marona make mugwatanga ithuri yake no matina menya ka gura undu muthukuru maso gakugira aba ngari yo marona wa la 8 go umuthi nitwamukora twakora ngari-ini intact ohetwo moko na akahukana na maitho na imamutinie ngingo kiasi. OCPD wa Embu West niekirite njuragano ino mukonde na kwiranira ati uthuthuria baranginyo ni ugwikwo na atabania ngero ino matacokerio makinya ma watho. Na mwili tumetoa na tukapeleka kwa mortuary Embu Level 5 Hospital ambayo tunangojea postmortem ifanywe ndio tuone hasa ile kitu kilisababisha hiyo kifo. Kwa wakati huu naweza kudhibitisha hii ni mauaji, na ningetaka kuhakikisha kwamba tutatafuta wenye wamefanya hiyo kitendo, kwa sababu tuna believe ya kwamba walifanya hiyo kitendo mahali nyingine kama huko area Manyata, wakaleta gari hapo kuiwacha hapo tu kwa simu, na tutapatana na hao na wataface the full force of the law. Riu mwiri wa Mutumia uyu utwaritwo mucari-ini ya thibitari ya Embu Level 5 handu-ini ha Inoro TV. Njitagwo Winnie Kimani.